Helo, Sioned Dafydd dwi, a dwi'n uwch darlithydd ar y cwrs tar cynradd yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. A heddiw dwi'n mynd i sôn wrthych chi chydig bach am sut ydyn ni yma ar y cwrs AGA, sef addysg gychwynnol i Athrawon, sut ydyn ni'n ceisio ymarfogi y myfyrwyr yn ein gofal ni mwyn iddyn nhw wedyn allu cyfrannu i'r broses o ddiwygio'r cwricwlwm. A hynny yma o fewn model penodol, sef model ymarfer clinigol a hysbysir gan ymchwil. Nawr, un ydw i o fewn y partneriaeth yma, y partneriaeth eang iawn sy'n cynnwys nifer o ysgolion clinigol ac ysgolion arweiniol, hefyd prifysgolion eraill, Prifysgol Caerdydd, Prifysgol Rhydychen, a hefyd consortia lleol ac awdurdodau lleol. Felly mae'n partneriaeth eang, ond dyma'r weledigaeth sydd gyda ni fel partneriaeth Caerdydd mwyn symud a diwygio'r cwricwlwm a hynny yn sgil hyfforddi'r myfyrwyr. Felly, i ddechrau, beth am esbonio beth i ni'n i ddeall oddi wrth ymarfer clinigol a hysbysir gan ymchwil. Wel, ymarfer clinigol yw'r cyfle hwnnw i ddwysau y berthynas rhwng y wybodaeth myfyrwyr yn ei chaffael allan yn yr ysgol, sef y wybodaeth yna ar ymarfer clinigol. Ac yna cyfuno hwnnw gyda'r ddamcaniaeth, maen nhw o bosib yn cael ei chyflwyno iddi hi yn y brifysgol. Dyw'r ddau beth ddim yn bodoli ar wahân, ac mae ymarfer clinigol yn sicrhau bod cyfleoedd i'r ddau beth gyd blethu. Mae'n bwysig dweud hefyd, mae'n berthynas gytbwys, does dim un yn fwy pwysig na'r llall. Nid elfennau ar wahân ydyn nhw. Mae'n holl bwysig bod ni'n gweld y ddau beth yn cyd-blethu i'w gilydd. Ac yna, beth i ni'n gobeithio i'r myfyrwyr yw drwy broses o ddeialog a chroesholi y ddau fath o wybodaeth maen nhw'n ei gael, hwnnw yn yr ysgol a hwnnw yn y brifysgol. Wedyn, drwy gyfrwng y croesholi hwnnw, bod nhw'n dechrau dod i ddeall y ddeubeth, ac maen nhw'n dechrau dod i ddeall sut mae'r ddau beth yn cydweithio. Ac yna, wrth allu wneud hynny, wrth gwrs mae gobeith ganddyn nhw i allu myfyrio yn fwy deallus am eu ymarfer nhw hunan. Nawr, yn amlwg ni eisiau symud myfyrwyr ymlaen ar eu taith, ac dyna bwynt y myfyrdod sydd wedyn yn dod o'r ymarfer clinigol yma. Ond yn hyn ydyn ni angen yn fwy na dim, nid bod nhw'n dysgu am y ddau fath o wybodaeth ar wahân, ond bod nhw'n dechrau dod i ddeall beth yw ystyr rhesymu clinigol. Iawn, ymarfer clinigol yw'r model, ond y sgil ni angen gweld yn myfyrwyr ni'n etblygu yw'r gallu yma i resymu yn clinigol yr hyn maen nhw wedi ddysgu a ddau fath o wybodaeth maen nhw'n caffael ar y cwrs. Nawr, ni'n mynd i edrych ychydig bach ar ddamcaniaeth graidd mwyn gweld beth yn union mae bobl yn golygu wrth y rhesymu clinigol yma. A mae yna gyfres gan un mentor, ond mae'r benod yma i ni'n mynd i ddod ar ei thraws i nawr, un gan Cari Philpott. A mae Emma'n di ddarllen dyfyniad gan Cari Philpott, sy'n mynd i geisio esbonio beth yn union ydy ni'n ei olygu wrth yr ymarfer yma ble ni'n cael rhesymu clinigol. Evaluating the current situation and planning what to do next, based on evidence and knowledge of research and theory, is referred to as clinical reasoning. It's also referred to as clinical judgment or practical theorising. These require the critical comparison and synthesis of different forms of knowledge, such as practitioner experience and research-based theory. Clinical reasoning integrates forms of knowledge rather than privileging one over another. And the most authentic development of clinical reasoning will occur in school. Felly gobeithio bod hynny wedi helpu chi i ddeall chydig bach yn well. Beth ydyn ni'n i feddwl wrth rhesymu clinigol yma? Y rhesymu clinigol sydd yn dod o allu edrych yn ofalus ar y ddau fath o wybodaeth mae myfyrwyr yn ei gael tra ar gwrs addysg gychwynnol i Athrawon. O glywed y term ymarfer clinigol am y tro cyntaf,
mae'n bosib falle bod chi'n meddwl yn syth ben am y cyd-destun meddygol. Mae'r gair Clinigol yn neud i ni feddwl hynny yn gyffredinol. Nawr, mae yr athro David James, sef Brifysgol Caerdydd, sydd wrth gwrs mewn partneriaeth gyda ni. Mae nawr yn mynd i sôn chydig bach wrthyn ni am ei ddeintydd. Ac yn ddiddorol iawn, mae dwyn cymarebau rhwng y sefyllfa o fewn byd addysg a byd meddygol. He knows a lot of stuff, he reads a lot, he knows about changing techniques, and furthermore, he thinks he needs to explain those to his clients. So I thought that's interesting. You know, what's it like when I go there? Well, he knows a lot about research in dentistry, but he's not a dentistry researcher. And he doesn't feel he has to be either. And that's a very important point for teachers, I think. Yes. And when he was in his training, he did come across a lot of research, and he was partly trained by people who do research. And that's also important because he's had a real close brush with research, and that's great, you know. It's fundamental to his training and indeed to his ongoing professional development. He has I call it a sharp critical awareness. He doesn't take anything at face value. I mean, he sees his job as doing good dentistry, but he sees his job as working with his patients, with his clients, to achieve better dental health. Now, you can't do that by just doing stuff to people. You have to enlist their interest and their support. Nawr, y llinyn air sy'n rhedeg trwy'n rhaglenni ni i gyd, sydd yn ymseliedig ar y model hwn o ymarfer clinigol a hysbysir gan ymchwil, yw ymchwil ac ymholi. Nawr, siarad gwag fydde dweud, mae hwn yn holl bwysig, mae'n bwysig bod myfyrwyr yn cael cyfle i wneud ymchwil ac ymholi. Ond y gwir yw, mae rhaid ni roi amser iddyn nhw i ymgymryd ar gwaith yma. A dyna pam, fel rhan o'r model, i ni neilltuo amser ar gyfer hyn yn yr ysgol. A mae hyn yn hanfodol. Mae'n hanfodol bod cyfleoedd gan y myfyrwyr i ystyried yr ymchwil, i gael cynnal ymholiad nhw hunan, ac i gallu ymyfyrio ar hynny o fewn i cyd-destun nhw hunan. Felly dyna pam fe welwch chi ar yn rhaglenni ni bod amser penodol wedi ei neilltuo ar gyfer bod yn yr ysgol pan mae gofyn i fyfyrwyr ymhel gyda ymchwil ac ymholi. A dyna pam i ni'n hoffi syniad continuum McIntyre, oherwydd mae'n pwysleisio nid deibeth ar wahân yw'r ddau bath o wybodaeth, sef wybodaeth crefft pwysig sydd yn yr ysgol a'r wybodaeth ddamcaniaethol sydd yn y brifysgol. Ni'n gwerthfawrogi yn fawr y profiad sydd gan Athrawon sydd yn dal i weithredu ar lawr y dosbarth. Mae'r holl wybodaeth ganddyn nhw am eu crefft, a mae statws uchel yn cael ei roi i hwnnw o fewn y model yma. Ond hefyd, beth i ni eisiau yw i fyfyrwyr weld hwnnw ar y cyd gyda ymchwil sydd ar lefel uchel. A mae angen iddyn nhw ymgysylltu gyda'r ymchwil lefel uchel yma a gweld y gyd-berthynas rhwng y ddeibeth. Nawr, i ni wedi neilltuo fel Sonia sy'n barod, cryn dipyn o amser mwyn iddyn nhw allu gwneud hyn. Achos mae'n bwysig iawn bod nhw'n deall bod ganddyn nhw fwy nag un math o wybodaeth a bod statws cyfartal ganddyn nhw. Ar y dechrau, rydyn ni'n cydnabod, mae'r grefft falle fydd amlyca. Ond ni'n sydyn iawn eisiau iddyn nhw i ddod i ddeall y rhyng berthynas rhwng damcaniaeth, rhwng llenyddiaeth ymchwil ar lefel uchel gyda'r wybodaeth crefft yna ar lawr y dosbarth. Mae myfyrwyr yn cael rhywfaint o ryddid wedyn i ddewis a ffocysu ar bethau sydd yn benodol iddyn nhw ac yn berthnasol i'w ymarfer nhw hunan, ond bod nhw'n gallu cyplysu yr ymchwil ac ymholi gan gyplysu y profiad ysgol gyda'r ymchwil. Pwynt pwysig falle i wneud hefyd, ni ddim eisiau fyfyrwyr ddarllen llenyddiaeth ymchwil a derbyn bob gair. I ni yn rhoi pwyslais ar y datblygu y sgiliau critigol yna. Sef, ymarfer clinigol yw hwn a hysbysir gan ymchwil.
Nid derbyn ymchwil yn ddi-gwestiwn yw'r peth. Mae'n bwysig iawn bod yr ymgysylltu yna'n digwydd, bod y croesholi yna'n digwydd. Nesa, rydyn ni'n mynd i glywed gan Dr Judith Neen, a mae ganddi hi rôl allweddol o fewn y partneriaeth. Hi sy'n gyfrifol am yr asyniadau academaidd mae myfyrwyr yn ei gwneud tra bod nhw ar y cwrs. Nawr, mae hi hefyd yn mynd i sôn chydig bach am rôl yr hyrwyddwyr ymchwil, sef rôl bwysig iawn i unigolion o fewn yr ysgolion. The research and inquiry assignment carried out by students for their lead partnership school brings together both professional and academic inquiry. Working at master's level, students address authentic and current professional queries and investigations with academic rigour. Research champions appointed by the lead partnership schools give the PGCE students a theme to explore, a theme that is emerged from the school's own development plans and needs. Current themes, for example, include well-being, blended learning and addressing the needs of the new curriculum. Students then shape that theme into an appropriate question for study, and then they embark on the careful process of research supported by a framework of university input and support. At the end of the inquiry process, students meet with their research champion and very often with the senior leadership within the school to disseminate and present their findings and their recommendations. So this assignment is a great opportunity for students to not only make a valuable contribution to the research base of the school, but also, and more importantly, I should think, to recognise that research, whether that be reading the literature or standing back and looking at what is happening in the classroom, helps us to reflect critically on our practice and to become better teachers. Nawr, o fewn y tirlun addysg newydd sydd gyda ni yma yng Nghymru, mae mwy iddi na gwybodaeth crefft, fel ni di sefydlu yn barod. A mae rhyddid i daflu'r rhwyd yn ehangach i gael gweld a darllen ac ystyried ymchwil o bob math sy'n cyfrannu tuag at y broses gyfannol o addysgu a hyfforddi athrawon y dyfodol. Nawr, ni'n ffodus iawn o fod wedi gallu darparu peth o'r wybodaeth yma a pharhau ar drafodaeth drwy podlediadau gyda cyn-weinidog addysg Kirsty Williams a hefyd gyda'r athro Graham Donaldson a gyda nifer arall o bobl hefyd. Ac wrth gwrs, mae hyn yn ffordd o gael at glist y myfyrwyr ni yn ogystal â'n ysgolion partneriaeth ni hefyd. Mae wedi bod yn arbennig o fraint i ni gael rhoi panel at ei gilydd o athrawon ac ymarferwyr profiadol yn benodol i ganolbwyntio ar sut i ddiwygio'r cwricwlwm, ond sut hefyd i greu a chynllunio cwricwlwm. Nawr, ni'n gyfarwydd iawn o dan yr hen drefn oedden ni'n cael yn cyfarwyddo beth i wneud gyda'r cwricwlwm. Ond wrth gwrs nawr, ni eisiau i'r myfyrwyr y dyfodol neu athrawon y dyfodol, fod yn gynllunwyr cwricwlwm. Ac roedd un o'r podlediadau a gawson ni gyda nifer fawr o athrawon a'r Dr Kevin Smith o Brifysgol Caerdydd yn trafod yr union beth yma. Felly mae'n fodd defnyddiol iawn o ehangu'r wybodaeth ac ehangu'r drafodaeth oherwydd y drafodaeth honno rhwng unigolion sy'n mynd i hwyluso'r broses yn y pen draw o ddiwygio'r cwricwlwm. Wrth symud at y portffolio dysgu proffesiynol, dyma'r union le ydych chi yn mynd i weld tystiolaeth o feddwl a syniadau myfyrwyr tra bod nhw'n ymgybrys gyda'r ddau syniad yma o wybodaeth crefft a gwybodaeth mwy damcaniaethol. A dyma y platfform yn gwirionedd ble mae'r drafodaeth yni a'r meddwl hwnnw, a'r myfyrio hwnnw yn digwydd. Nawr, maen nhw yn mynd i fod yn ymrafel gyda'r ddau fath o wybodaeth, wrth gwrs, a maen nhw'n mynd i
gan fod hynny yn heriol ar y degau, a dyna pam mae'n ddiddorol i ni gallu gweld y meddwl hwnnw yn datblygu ar y portffolio dysgu proffesiynol. Nawr, platfform yw ar gyfer myfyrwyr, mae tabiau arno fe wrth gwrs, ond gobeithio mae'r mewnwelediad yna wedyn i sut mae myfyrwyr yn datblygu i syniadau. Ac y gobeith yw y byddan nhw yma yn gallu myfyrio ar eu cynnydd ac yn datblygu ar hyd y daith tuag at statws athro cymwysiedig. Yn y gorffennol, os wnaethoch chi ddod ar draws un o fyfyrwyr Prifysgol Met Caerdydd, falle bod chi'n un o'r rhain eich hun, mae'n digon posib bod ffeil enfawr ganddyn nhw dan 'u braich a bag hyd yn oed yn fwy. Mae'r hen ffeil wedi mynd a mae'r portffolio y dysgu proffesiynol yn ei lefe, yma yn ei lefe. Ond nid newid arwynebol syml yw hwn, nid newid o ffeil i portffolio electronig. Mae yna lawer mwy iddi na hynny. O dan yr hen drefn, mae'n siŵr yna duedd i fel ticio blwch. Mae eisiau 3 darn, 4 darn, 5 darn o dystiolaeth yn erbyn y safon yma ac yn y blaen. Ac oedd yn fater os oedd y ffeil yn fawr o mae'n rhaid bod y myfyriwr yn un da. Wel, mae'n dda gen i ddweud bod yr hen drefn wedi mynd. Dogfen nawr yw'r PDP, dogfen yw hwn sy'n cael ei theilwra gan y myfyriwr ei hunan mewn gwirionedd a mae'n gorfod gweithredu fel rhywbeth effeithiol i'r myfyriwr. Does dim gormod o reolau, does dim nifer pendant, ni ddim yn dweud hyd yn oed yn bendant beth sydd rhaid bod o ran tystiolaeth ac yn y blaen. Mae yna rhywfaint o hyblygrwydd o ran y myfyriwr, oherwydd mae'n rhaid cydnabod bod pob un yn mynd i fod yn datblygu yn wahanol, ar adegau gwahanol, ac mewn ffyrdd gwahanol hefyd. A beth sy'n bwysig falle, yn ogystal â lanlwytho tystiolaeth i'r PDP yn ystod y daith, bydd cyfle hefyd iddyn nhw ddileu tystiolaeth, oherwydd bydden nhw'n gallu myfyrio ar eu taith a gweld wrth symud ymlaen nad yw rhywbeth yn addas bellach a bod nhw wedi teithio tu hwnt i'r pwynt hwnnw yn ei dealltwriaeth. Felly beth am glywed gan fyfyrwraig? A mae'r fyfyrwraig hon yn argyhoeddiedig ac yn grediniol yn y model ymarfer clinigol. Ac be mae hi wedi wneud ydy ymchwil ac ymholi ar sail yr egwyddorion craidd yma i'r model. Mae hi wedi defnyddio un o'r modelau myfyriol sydd gyda ni ar y PDP ar ei chyfer hi. A mae'r rhyddid ganddi hi i ddewis y model sydd yn fwyaf addas ar ei chyfer hi. Ac drwy gyfrwng y myfyrdod yma, mae hi'n gallu wedyn ystyried beth sy'n digwydd ar lawr y dosbarth a chyfuno hynny gyda'r damcaniaeth. Hi everyone, I'm Sasha and I was on the PE-PGCE last year. My perceived benefits of PLP are everything's in one place and it's an easy way to record experiences as they are happening or shortly after. As well as this, the reflection templates are there for you. It will showcase your development as a teacher, so make sure you use it effectively. Try to carry out as many bespoke reflections as you can on areas you want to develop. For example, when I first started teaching, my first target was to move away from closed-ended questions. I therefore went away, researched literature on questioning and strategies which I could use in my lessons. A positive impact of this was my mentor gave me positive feedback moving forward. Enjoy this year, you'll smash it. Good luck and all the best. Mae'r PDP yn e'r portffolio yn fodd o gefnogi y myfyriwr ar hyd i daith. Oes, mae yna bethau hollol bragmataidd ynddo fe, megis cofrestr presenoldeb, lle i gadw cynlluniau gwersi, a hyd yn oed lle ar gyfer cofnodion cyfarfodydd rhwng mentor a myfyriwr neu uwchfentor a myfyriwr hefyd. Ond wrth galon y portffolio hwn, mae'r lle yma sef y log ar gyfer ymchwil ac ymholi. A beth ni wedi wneud yw cynnig 4 math o fodel gwahanol i'r myfyrwyr, fel bod nhw'n gallu dewis yr un sy'n fwyaf addas iddyn nhw ar gyfer mynd ati i gynnal ymchwil ac ymholi.
A fel fi'n dweud, beth ni'n gobeithio yw i gweld nhw yn cyfosod, sef synthesise, yn cyfosod y profiadau hynna maen nhw wedi cael ar lawr y dosbarth, y trafodaethau, y dysgu, y wybodaeth crefft, yn ogystal â darllen damcaniaethau, llenyddiaeth ymchwil ac yn y blaen, bod pob dim yn cael ei gyfosod ac yn dod at ei gilydd yn y myfyrdod yma ymchwil ac ymholi. A mae hwn yn greiddiol i'w ymarfer nhw, wrth gwrs, ac mae wrth galon y portfolio y PDP hefyd. Ni'n gobeithio wedyn bod hwn yn mynd i gofnodi, logio eu taith nhw a'i datblygiad nhw tuag at statws athro cymwysiedig. Dyw myfyrio ac ymarfer ddim yn rhywbeth sydd yn unigryw i faes addysg ac ddim yn unigryw o bell ffordd i addysg gychwynnol i athrawon. Ymarfer myfyriol mae e'n rhywbeth sy'n cael ei ddefnyddio mewn sawl proffesiwn. Ac yn y foment, ni'n mynd i glywed yr athro Brendan Cropley yn trafod ymarfer myfyriol. Nawr, mae i faes arbenigol yw hyfforddiant chwaraeon, ond mae e'n rhoi darlun diddorol iawn i ni sydd yn helpu ni, falle i ddeall yn well beth ni'n golygu wrth ymarfer myfyriol. Ac mae gobeithio yn mynd i rhoi help i chi ac i ni sydd ar wyneb y graig yn gweithio i allu deall sut a pham bod hi'n bwysig iawn i ni fyfyrio. I kind of liken it to an artist standing at an easel. That artist will constantly step back from the easel to make sense of what's going on, to understand what things need to change, what things need to be tweaked, what big changes need to be made. And then the artist will come back to the canvas and start to make those changes. The artist wouldn't be able to make those changes as effectively or as efficiently if they constantly stood at the canvas. And the analogy for me is absolutely perfect for teaching. If you're constantly at the coalface and you're trying to make little tweaks and little amendments as you go along, the likelihood is you're just going to be engaging in a process of trial and error. I'll keep trying things until I get the right solution. Whereas if you're able to periodically step back and really make sense of some of the big things, you're going to be able to make some changes that will be quite profound within practice. Felly dyna ni wedi rhoi cipolwg sydyn i chi ar y portfolio ac gobeithio bod chi'n gallu gweld bod hwn fel platfform yn gorfod bod wrth graidd yr hyfforddiant oherwydd mae dyma ble mae'r wybodaeth i gyd, y wybodaeth crefft, y wybodaeth amceniaethol, dyma ble mae'n dod at ei gilydd yn y broses fyfyriol. Nawr, mae myfyrwyr fydd yn graddio wedyn ac yn cael swyddi yng Nghymru, byddan nhw yn defnyddio y platfform yma yn ystod i blwyddyn anwytho. Ni'n ffodus iawn, Cyngor y Gweithlu Addysg sydd wedi darparu y platfform yma ar yn gyfer ni, felly mae hwn yn mynd i barhau gyda'r myfyriwr, nid yn unig yn ystod i blwyddyn anwytho nhw, ond gydol gyrfa os aroson nhw yng Nghymru. Felly, yn y gorffennol, oedd addysg gychwynnol Athrawon yn cael ei weld fel rhywbeth falle ar wahân. Ond erbyn hyn, mae'n gam ar y continuum, y cam cyntaf, ond cam cyntaf ar y daith tuag at bod yn athro profiadol sydd yn cyfrannu tuag at y tirlun addysg yng Nghymru. Felly, gobeithio bod chi'n gallu gweld mae'r themau sydd wedi rhedeg drwy'r cyflwyniad yma heddiw ydy pwysigrwydd i ni'n rhoi ar yr ymarfer clinigol sy'n cael ei hysbysu gan ymchwil, gan mae hwnnw yw'r model sy'n greiddiol i'r hyfforddiant. A beth ni'n gobeithio wneud drwy ddefnyddio y model hwnnw ydy helpu myfyrwyr i roi mewn i eiriau fel bod nhw'n deall yn ei ffordd nhw eu hunain, a bod nhw'n gallu cyfrannu syniadau nhw wedyn mwyn diwygio'r cwricwlwm yng Nghymru. Ac yn ehangach yn hynny, efallai, ydy'r ffaith bod ni eisiau iddyn nhw ddatblygu'r rhesymu clinigol yma, ble maen nhw'n gallu trafod i ymarfer clinigol, ble maen nhw'n cyfuno y wybodaeth broffesiynol a'r wybodaeth academaidd ddamcaniaethol. Ond gobeithio, bwysicach na dim byd, yw bod chi'n gallu gweld bod yr model yma, model ymarfer clinigol, yn rhan o'n gwerthoedd a'n gweledigaeth ni mewn ffordd.
Ac bod ni'n credu bod yn bwysig iawn bod ni yn rhannu hynny gyda myfyrwyr o'r dechrau'n deg. Sef bod nhw'n gallu gweld bod gweledigaeth a gwerthoedd ac yna bod y datblygiadau'n digwydd o hynny. Mae pwyslais mawr ar y pam, a mae'n bwysig iawn bod ni'n hollol dryloiw gyda myfyrwyr ynglyn â pam i ni'n gwneud pethau mewn ffordd arbennig. Felly, rhesymu Clinigol mewn gwirionedd ydy rhan greiddiol o'n gweledigaeth ni a'n gwerthoedd ni. A nid ar ddamwain mae'r pwyslais yma ar y gwerthoedd a'r weledigaeth. I ni'n gwybod bod Llywodraeth Cymru wedi pwysleisio hyn yn barod mewn dogfennaeth sydd yn ymwneud gyda cwricwlwm i Gymru. Sef bod angen i ysgol gael gwerthoedd maen nhw yn sicr ohonyn nhw bod gan nhw weledigaeth, maen nhw'n i'w rhannu, ac wedyn ar sail y gwerthoedd a'r weledigaeth honno, mae modd datblygu a diwygio'r cwricwlwm. Ac i ni'n credu yn yr un egwyddorion, sef bod rhaid i ni gael y gwerthoedd creiddiol yma yn gadarn mwyn gallu wedyn helpu myfyrwyr a fydd yn ei tro yn diwygio'r cwricwlwm. Mae Donaldson yn sôn am hyn sawl tro yn dyfodol llwyddiannus. Mae dyma'r unig ffordd ymlaen mwyn sicrhau bod cynnydd a datblygiad yn digwydd. Rydyn ni'n gwybod bod Llywodraeth Cymru yn awyddus iawn i ni gydweithio ar draws y tirlun addysg cyfan yng Nghymru mwyn sicrhau llwyddiant ac mwyn diwygio'r cwricwlwm ar gyfer y dyfodol. A nid dim ond gwaith caib a rhaw ar lawr y dosbarth sydd yn hanfodol, ond hefyd mae'n hanfodol bod ni gyd yn rhannu y darlun mawr, bod ni'n gallu gweld hynny. A mae hynny'n sail gadarn iawn i hyfforddiant, i addysg gychwynnol i Athrawon. Sef bod nhw'n rhan o'r darlun mawr yno, bod nhw'n rhannu y weledigaeth a bod nhw'n deall hynny. Yn ystod y cyfnod diweddar yma, ni wedi gweld bod ni'n gorfod addasu yn sydyn iawn mewn sefyllfa argyfwng yn aml gyda Covid a'r pandemig. Ond os yw'r gwerthoedd yna a'r weledigaeth yn gadarn, yna mae modd wneud newidiadau sydd ddim yn cael effaith negyddol yn y pen draw. A mae'n bwysig iawn bod ni mewn gwirionedd yn cadw at y gwerthoedd a'r weledigaeth yna. Mae'n mynd i gael ei mireinio o dro i'w gilydd, wrth gwrs fel mae pethau'n datblygu, ond cyn belled bod na gyd ddealltwriaeth a cyd rhannu y weledigaeth greiddiol honno, i ni wedyn yn meddwl bod modd addasu a symud ymlaen. Ac yn y tymor hir, oherwydd newidiadau tymor byr oedd ar gyfer Covid, yn y tymor hir mae diwygio'r cwricwlwm yn mynd i fod yn rhywbeth sydd yn parhau i'r dyfodol. Ac felly ni'n gweld y pwysigrwydd yma eto o ddeall pam, deall y gwerthoedd, deall y weledigaeth, ac yna mae modd sicrhau bod myfyrwyr yn datblygu fel athrawon y dyfodol, yn hyblyg, yn rhai sydd yn gallu addasu ac yn diwygio'r cwricwlwm mwyn ateb y gofynion craidd hynny. A'r gobeith yw y byddwn ni ar y cyd yn creu addysg sydd yn addas i blant y dyfodol wrth gwrs ar gyfer yr 11th ganrif ar 20.